Иван Тургенев, Владимир Высоцкий, Марина Якина ӕмӕ ӕндӕр зындгонд авторты радзырдтӕ, уыимӕ монологтӕ. Реуазты Дана адӕмы размӕ рахаста сӕрмагонд моноспектакль. Ӕрыгон аив дзырды дӕсны йӕ педагогимӕ бакодтой ӕнтыстджын куыст. Премьерӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. От звезды к звезде. Вот он лесенку приставит. Уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, ацы чызгыл 10 азы йеддӕмӕ кӕй нӕ цӕуы, уый. Сценӕйы ӕвзонг дӕсныйӕн уайы адӕмы йӕхимӕ ӕрхъусын кӕнын, лӕмбынӕг ын кӕсынц йӕ алы фезмӕлдмӕ дӕр. Реуазты Данӕйы курдиат аивадуарзджытӕ сӕ зӕрдӕтӕм хӕстӕг айстой, сӕ къухӕмдзӕгъд ын нӕ бавгъау кодтой. Я решила, нужно людям рассказать все, всю мою программу за все мои 8 лет. Вот. Я решила выбрать самые-самые сильные произведения, которые произвели большое впечатление. Программӕйыл Дана бакуыста йӕ ахуыргӕнӕг театр ӕмӕ кинойы артисткӕ Марина Тихомироваимӕ. Цӕры ӕмӕ кусы Мӕскуыйы, Данӕимӕ ӕмгуыст кӕнынц 3 азӕй фылдӕр. Ацы концертмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой афӕдзы онлайн хуызы. Уырыссаг театры та сын уыд ӕрмӕст иу репетици. Моноспектакль «Раз, два, три, четыре, пять. Я иду себя искать» рауад ӕнтыстджын. Дана как-то сказала: «Марина Анатольевна, вот вы в Москве со всеми учениками ставите спектакли, а я живу в Владикавказе, и получается, что я в них не участвую. Ну и возьми и скажи, что ничего страшного, ты можешь одна его сыграть». Ну и вот мы решили с ней написать такую маленькую пьеску по ее произведениям, выбрали самый, на наш взгляд, с ней содержательный, то, что будет интересно и детям, и взрослым. Дунеон классикӕйы уацмыстӕ ӕмӕ ныры дуджы автортӕ спектакль «Космосы» концепци хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Стъалытӕ адӕймаджы разӕнгард кӕнынц размӕ цӕуын, хуыздӕр бӕллицтыл хъуыды кӕнын, зӕгъы ӕрыгон артисткӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕнды адӕймаджы зӕрдӕйы хуыздӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ фӕндтӕ гуырын кӕнын. Увидела месяц назад объявление о таком выступлении такой талантливой девочки и не могла не прийти, не послушать, не посмотреть, потому что девочка училась со мной в одной школе, и, ну, очень захотелось посмотреть, послушать. Моноспектакль у стыр ӕнтыст, сценӕ йӕхимӕ ӕлвасы. Фидӕны Данӕйы фӕнды стыр театры сценӕмӕ рацӕуын ӕмӕ киноты хъазын. Сӕйрагдӕр та у ӕргом уӕвын ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм хизын. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Кцойты Тамила, Дудаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.